Nawaz Noorbux, Jagdish Joypaul. Bonsoir et bienvenue dans l'émission Au cœur de l'info. Jagdish Joypaul, bonsoir. Bonsoir Nawaz, oditer e internot, bonswar. Le thème de ce vendredi, kifer gouvernman pe touzour soutenir le ministre Sawmynaden? Lanket zidisier otour lamor aktivis MSM Soopramanien Kistnen pe ouver enn bwat a sirpriz. De revelasion inn fer sa semenn la. Dabor, le ministre du Commerce, Yogita Sawmynaden, inn resevwar enn som 103 530 roupi, pardon, verse lor so kont pou mwa zanvie a zwiye 2020, seki reprezant set mwa lapey, donk pou enn constituency clerk. Deziem revelasion e konfirmasion, constituency clerk Pravind Jugnauth, Sanjay Karia, li mintenir dan lakour ki Yogita Sawmynaden pa finn ena okenn constituency clerk depi 2018. Alor, kestion poze, eski vreman larzan inn verse, e si larzan inn verse, kot kas gouvernman inn ale? Lot aspe, pardon, lot aspe troublan de la sitiasion aktiel, se prosedir ki finn swiv pou donn kontra a sertenn konpagni fourni ekipman pandan laperiod de konfinnman, donk pandan lakriz saniter. Dapre Officer in Charge State Trading Corporation, Misie Krishnamurthy Raghavan, swa inn fer par le Ministère du Commerce e pa par State Trading Corporation, me se Komite Nasional Emergency Procurement ki inn aprouv swa bann konpagni pou alokasion kontra par STC. Malgre tou bann revelasion, akizasion e egalman alegasion dan lakour, lider MSM Pravind Jugnauth pe mintenir donk so solidarite avek so kolistie dan sirkonskripsion nimero 8, egalman so ministre du Commerce, donk enn soutien ki finn reafirme yer mem dan komite rezional du MSM. Alor, kifer le gouvernman pe kontigne soutenir Yogita Sawmynaden, alor ki lapolis, so reprezantan, zordi mem dan lakour pe dir, zame dan so karyer li finn an prezans d'enn zafer osi konplex de koripsion e de deli finansie. Donk, nou ena an studio enn reprezantan du gouvernement, en l'occurrence Maneesh Gobin, Attorney General et ministre de l'Agro-Industrie. Maneesh Gobin, bonsoir. Bonsoir Nawaz, bonsoir Jagdish, bonsoir tous les auditeurs de Radio Plus. Maneesh Gobin, eski li normal ki ou koleg Yogita Sawmynaden pankor step down kom minis? Ok, mersi dabor pou invitasion pou vinn an studio. Mo pou koumanse par enn zafer. Prinsip ki gouvernman aplike, prinsip ki Premie Minis finn aplike, mo ena boukou lexanp pou explike, pou demontre ki pena cover up avek nou. Mo, taler, si lefo nou pran lexanp bann ka resan, kot finn ena step down, kot finn ena revokasion, revokasion osi. Me kan eski finn ariv sa? Eski kan ou met de trwa lartik lor zournal, alegasion fer, li sifizan? Mwa, mo dir non. Mwa, mo dir ki fode ena enn lotorite dir. Enn lotorite. Mo repet li, lerla nou pran bann sanksion. Mo dir, pa sanksion, kouma dir, lakour, me se bann sanksion politik. Mais dans le cas de Raji Dayal, Maneesh Gobin, enn informasion ki Radio Plus difize le matin à 11 heures, Sir Anerood Jugnauth, le Premier ministre d'alors, demann Raji Dayal step down. Sir Anerood ti explike sa. Li ti dir, li'nn ekout bann sonor la. E li ti explike, li pena dout lor bann sonor la. Li, li dir, otan ki mo rapel, li rekonet lavwa. Sa, se enn zafer, kouma dir, pa kapav kontradir sur le moment, politikman. Donk, ti ariv sa sitiasion. Me Sir Anerood dir li, step down, lanket la pou kontigne. Dans le cas de Ivan Collendavelloo? Sa, dan sa studio la mem, enn ta fwa mo'nn explik sa, kot ti ena rapor de la Banque Africaine de Développement, so Anti-Corruption Unit, mo'nn bliye exakteman so nom teknik, me so lantite ki fer lanket lor bann zafer antikoripsion. Alor, Nou pa melanz bann zafer. Donk, pou la, se bann prev, tousala. Alor, isi, rapor la ti finn dir ki Ivan Collendavelloo finn tous po de vin lor kontra Saint-Louis? Non, ou bien kone ki ena enn kloz de konfidansialite dan sa rapor la. Alor, mo pa pou sit ou ki ena ladan, me selman nou explike ki, an prezans d'enn rapor koumsa, ou pa kapav, antan ke sef di gouvernman, res trankil. Isi, nou retourn lor nou ka, ar ki nou pe koze. Pena nanye dan ka Yogida? Non. Se bann alegasion. Mo ekout zournal, kouma tou Morisien la, zordi, e mo fek ekout Jagdish ki pe dir, zordi ena enn lanketer Central CID inn dir, kouma dir sa, zame li finn trouv enn An prezans d'enn de Me zordi li pe dir sa, mwa, mo pa kone mwa ki ena dan lanket Central CID. Fode lanket fer, non? Mo pe redir, kan enn lotorite, ke se swa Central CID, ke se swa enn mazistra ou ot otorite ki legalman gagn drwa dir ki ena enn prima facie case, et cetera. Lerla nou dir, alor, mwa, mo dir lapopilasion, get sa. Nou pa tom dan listeri la. Ena enn lanket pe fer, pa pe dir pa fer, mwa, fer lanket. Nou tou dakor ki lanket bizin fer. Pa zis dan sa ka la, dan tou, tou dimoun parey divan lalwa. Alor, Manish Gobin, permet mwa, ou pe dir, donk, se bann alegasion, ou mem servi le term isteri. Les mo donn ou trwa lexanp konkre. E sa, se pa lopozision, se pa bann Avengers ki pe dir sa. Dabor, ladministrater de la STC vinn dir an kour ki bann instriksion pou fournitir ekipman mediko pandan konfinnman ti emann di Minister di Komers. Sa, se enn. Donk, li montre ki ena bann negosiasion ki pe fer an plin konfinnman, an plin apel dof pou fournitir ekipman mediko. Donk, le minister de Yogida Sawmynaden o sant de sa. Paralelman, enn mail vinn demontre ki minis Komers mele a bann apel dof konsernan enn konpagni sidafrikenn e lakonpagni di defin Soopramanien Kistnen, touzour an plin konfinnman. E trwazieman, Jagdish finn dir li dan so introdiksion, de zanvie a zilie 2020, Leta finn vers plis ki 100 000 roupi lor kont Yogida Sawmynaden pou pey so constituency clerk, ki dapre enn dokiman de Lasanble Nasional, se madam Simla Kistnen, ki dir li ki zame li pa finn travay kom constituency clerk de Yogida Sawmynaden, zame li gagn kas avek li. Mem le constituency clerk de Pravind Jugnauth vinn konfirme an kour ki depi 2018, zame li trouv enn constituency clerk de Yogida Sawmynaden dan nimero 8. Eski tou sa pa sifi pou ki le minis step down an atandan ki bann anketer, ki enn lanket tir tou sa o kler? Wi, pou azout rapidman, sa se bann institision, sa. State Trading Corporation, ou ena le chef de cabinet Se pa lopozision ki pe dir sa. Du ministère du Commerce. Mo redir enn zafer. Kan reprezantan STC finn dir seki ou dir la, hein, setadir ke se le minister du Commerce ki ti pe donn li bann instriksion. Kan li dir sa? Ena bann zafer depi yer pe et revele. Exakteman, ou bien reponn la. Ankor. Depi yer. Me lafer de constituency clerk, se pa depi yer, non, Manish Gobin. Nou pa melanz constituency clerk, mo vinn lor la, la. Mo pa pou sove ek sa kestion la, mwa. Me yer, seki enn reprezantan dir dan lakour, ou pe dir ki yer mem ou zordi, gouvernman ti bizin pran enn aksion? Me dan le ka de Raj Dayal, 3 er tan apre, 3 er tan apre, Raj Dayal step down. Ou pe konpar enn bann sonor kote ena so lavwa avek isi enn reprezantan STC. Enn depozision sou serman. Sou serman, ki li'nn dir, ou trouv li? Personn pena sa depozision sou serman la, parski enn lanket zidisier sa, zis mazistra ki gard sa ar li. Non, me lanket zidisier, me travo an piblik, zournalis inn tann tou. Oh, savedir mwa, mo pou fie mwa a enn karne lor ki enn zournalis inn ekrir, lerla mo pou pran laksion. Non, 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 mwa, mo pou dir ou fer serye. Non, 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 non. Eski ou'nn gagn kont rekord la ou? Ou enn Attorney General, ou pa kone ki'nn pase an kour? Ou'nn gagn kont rekord la ou? Mwa, mo pe dir ou enn Attorney General, ou pa kone ki pase an kour? Mo konn seki inn dir dan radio. Alor, mo repoz ou lakestion. Ou'nn gagn kont rekord la ou? Personn napena sa kont rekord la. Kifer? Lepep bizin konpran sa. Enn lanket zidisier. Vedir ou pe remet an koz seki tout lapres pe raporte la? Pa pe remet an koz, ou nou pou gagn li an, savedir nou ferm tou lakour, zour enn zournalis report kiksoz, nou pran lor la, nou pran aksion. Donk, nou ferm lakour, nou ferm mazistra la, aret travay. Me dan le ka de Dayal, ou mem pa kone si bann sonor la otantik ou pa, Raj Dayal step down. Mo pe redir ou enn zafer, enn lanket zidisier pe ale, ou pe konpar enn kes, se deziem fwa, swa trwaziem fwa, ou pe dir sa la, li pe vinn agasan pou lekou. Napa konpar bann sonor Raj Dayal avek enn lanket zidisier kot ena enn kont rekord e ki nou pa ankor trouve kont rekord la ki'nn dir. Pa zis enn lot zafer ankor. Sa bann dimoun la, la, zot inn terminn zot depozision oubien zot pou revini ankor? zot pou revini ankor. Lapolis pou bizin revini la. Sa, mo panse sa, seki mo pe redir, seki mo'nn lir dan lapres, seki mo'nn tande dan radio, reprezantan STC la osi pou bizin retourn lakour. Li pa ankor termine. Kifer nou pe bizin prese, avan li'nn terminn so depozision, nou pe bizin asiz. Ah, ok, nou pran sanksion. Ekout mwa bien, mo vinn lor constituency clerk. Mo krwar personn pa konpran, isi osi, mo krwar zot pa pe konpran kouma sistem constituency clerk fonksione. Lalokasion di constituency clerk, toultan li verse lor lapey, li vinn lor payslip le parlmanter, sa. Parlmanter, direkteman. Wi, sa nou kone. Me savedir, pou dir, il a touché, mo trouv sa, enn lagazet met sa yer, se pa avan yer. 103 000, kouma dir, le sif la, Jagdish, 103 530 verse sur son compte. Me normal, li pou verse sur son compte. Wi, me li pa pou, kot li pou al verse sa? Eski li pey Madam Kistnen? Sa ki bizin verifie. Li bizin fer enn peyman a enn lot, a clerk la. Se sa ki bizin verifie. There is nothing sinister in the money being credited to his payslip. Wi, me Madam Kistnen dir ou li pa gagn kas la. Me se sa lanket la. Lanket ankor pe fer tou sa letan. Me les lanket la fer. Sa mo pe dir ou. Kan mo Attorney General, mo kapav, mwa, mo pa pran statement sa. Wi, me le non de... Mo redir la, hein. Pa fer listeri. Sinon, mo pe redir, sinon nou ferm tou lakour, nou donn konze tou mazistra, nou fer lanket dan stidio e nou fer lanket dan lagazet. Lanket fer, ale, lanket fer par enn institision. Ou pe koz lanket, nou koz lanket. Mem le biro di DPP dir li anbarase par lefet ki ziska ler lapolis pa ankor pran statement de Yogida Sawmynaden lor sa ka de constituency clerk la. Me gouvernman pa anbarase avek sa, li? Mo pa kapav, mwa, donn instriksion ki DPP bizin fer. Me mwa, ekout mwa bien. DPP dir li anbarase, be ou apel sa anketer la, ou dir li, "Ey, al fer sa, stelem." DPP pa donn instriksion dan bann lanket ki pe arive ek CP. Lezinstitision primordial dan enn sistem, criminal justice system, se de, le komiser de polis e le DPP. Si DPP trouve ki li pe tarde, me li bizin apel li, donn li so bann instriksion ki bizin. Ce n'est pas à moi d'aller dire à l'enquêteur quoi faire. E enn lot zafer ankor, si li dir sa dan lakour, li embarrass, me pran aksion. DPP, CP bizin mars ansam sa. Parski toulede pe travay pou le, mo dir, criminal justice system, le public criminal justice system, me zot bizin kapav, kouma dir sa, egiye zot bann laksion. Wi, e Maneesh Gobin, donk, sa sitiasion la pa anbaras ou ditou pou le moman? Mo pe swiv kouma tou dimoun pe swiv. Ni le Konsey de Minis anbarase. Non, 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 mo redir, Jagdish, nou tou pe swiv kouma pe swiv kan lanket pe fer, pa premie fwa ena enn lanket konsern enn personalite piblik. Me napa de gras, napa, kouma apel sa, lins enn dimoun lor laplas piblik koumsa. Sinon, zordi li enn dimoun, demin li kapav ou. Non, me se pa enn kestion de lins kikenn dan laplas piblik, se enn revelasion ki pe fer sou serman. Mo pe redir ou, se pa lopozision ki pe dir sa. Li pa ankor termine, Nawaz, pa pe ekout mwa, se responsab, STC pa ankor terminn so depozision. Bann email, mo trouv toulezour, email pe sorti ankor. E mo osi, mo pe swiv. Yer, ti ena enn parti email, zordi la, zis avan vini dan loto, mo tann lor zournal, ankor dot email pe sorti. Wi, sa, se enn lot aspe ki pe lanket pe progrese. Ok? Me pa tom dan sansasionalism. Mo pe redir, zordi li enn dimoun, dime li pou ou. Dime, apre dime li pou enn lot dimoun ou fami. Lakoz samem, ena bann institision ki fer zot travay indepandaman. Kouma dir, ena dimoun pe vinn dir, ah, zordi tou zafer, kouma dir, se lateori di konplo. Ena lateori di konplo. Sa mazistra la, li pe fer so travay indepandaman, li. Ou krwar sa latmosfer la, la, kree listeri, fer sansasionalism, sa mazistra ki pe asiz dan lakour Moka la, ou krwar li pe kapav fer so travay dan laserenite la? Nou reflesi. Tou dimoun anvi laverite sorti. Sakenn ena enn rol a zwe. Enn avoka, li ena enn manda, enn brief pou enn dimoun ou de dimoun, setadir so klian. Azam Niroi, li ena enn manda, li, li pe reprezant biro DPP. Me les tousala travay dan laserenite laba. Mo redir, travay dan lakour, fer dan lakour. Pa tom dan listeri, na pa tom dan sansasionalism. Wi. Non, sa pa permet nanye, sa. Setadir, kan nou get Rezional nimero 8 dan Saint-Pierre, nou trouve ki gouvernman pe touzour support Yogida Sawmynaden. Mo pe redir, wi, sa inn arive yer, mo pe dir, zordi sa polisie la inn dir sa. Me li pe evolie au jour le jour, non? E se bien ki lanket la pe al, pe progrese. Wi, ou pa trouv enn lanket pe fraziliz le MSM, fraziliz, afebli le gouvernman? Non, non, mo pa trouv sa, mwa, get sa. Zot ti pe dir mem zafer, mo rapel mo ti vinn dan sa studio la mem la, lepok kes lanket Saint-Louis. Bann tou gouvernman frazilize, mwa. Lanket Saint-Louis osi pe progrese. Gouvernman pe kontign fer so travay sur tous les fronts, e malgre tou sa bann defi ki pe fer fas nou pei, nou pe kapav travay, pei la pe roule, nou lekonomi tan bien ke mal, nou'nn afebli, bien afebli, me nou pe kapav fer travay la marse, e nou pou kontigne, li pa pou afebli nou sa. Me la, ena kanmem bann zafer bien grav, Jagdish finn mansionn sa taler la. Ou gagn enn konstab de la MCIT, Misie Jean Norbert Manouvalou, Manouvalou, wi. ki vinn dir ki se la premie fwa dan so karyer ki li an prezans enn zafer osi konplex de koripsion e ki probableman bizin resers kolaborasion de bann institision spesialize dan bann deli finansie. E la, nou pe koz notaman bann kontra ki finn et aloue an plin konfinnman. La dernie fwa ou ti vinn lor sa plato la, mo ti poz ou bann kestion lor bann alokasion kontra. Ou ti donn sertenn explikasion e par laswit nou trouve ki l'ICAC mem inn bizin aret bann dimoun, ti ena bann magouy ki'nn deroule. E la, zordi, nou pe trouv bann lezot revelasion. Alor, li paret, Maneesh Gobin, ki, e la, nou pe koz bann kontra de 1,5 miliar de roupi ki finn aloue pandan le konfinnman. Donk, li paret ena boukou magouy ki'nn deroule. E la, le minister di Komers o sant de tou sa bann zafer la, e ou pe dir mwa ki bizin atann ankor pou ki le minis Sawmynaden demisione? Me, kouma dir, kan minis Sawmynaden pou demisione, korek, nou pou fini konn laverite. Non, eski ou, antan ki sitwayin, eski ou, Jagdish, antan ki sitwayin, e mwa, antan ki sitwayin, nou pa anvi konn laverite ladan? Wi, me lakoz samem nou bizin les lanket la kontigne. Wi, me an atandan, le minis pa bizin step down? Kifer? Li pou aret, li pou ariv, ki pou ariv sa, lanket la pou termine? Non, ou kone ki pou arive la? Kouma dir, dimoun inn kontan. Inn gagn enn sansasionalism politik. Se di voyeurism sa. Eh, non. Tan ki le minis an pos, li kapav tamper avek bann dokiman, bann evidence. Ou krwar sa lanketer la, tou sa letan inn pase la, li'nn atann? E de tout fason, mo redir enn zafer ki dosie dan minister la, gard dan biro minis sa, nou pe badine la, pa enn direkter enn konpagni prive sa. Sekter piblik, tou so bann rules bien etabli, zame ki ou kalkile dosie la pou dormi dan, mo redir, li pou tamper avek sa, non, pena sime. Non, me ena enn prinsip bien sinp ladan, Maneesh Gobin. Kan ena bann akizasion osi grav ki sa kont enn minis, la moindre des choses, se ki Akizasion grav la, se ou ki pe dir sa. Me non, Maneesh Gobin, eski mwa ki pe vinn fer sa? Mo pe redir ou, mo pe redir ou, se bann administrater. Avek otan de temwagnaz, avek otan de temwagnaz, Otan kot sa, otan, ou pe dir mwa, Jagdish? Mo'nn dir ou ki, kouma dir, zame, kouma dir, gouvernman pa pou pran aksion, li. Mo'nn dir sa la. Gouvernman pou pran aksion. Mo'nn dir kan pou ariv le moman, si ena enn institision legalman met devan nou, parey kouma inn arive dan dot ka, lerla desizion pou pran. Pa lor lartik zournal, pa lor lezon-di, ah, ena bel, bel alegasion. Ki sa ve dir sa? Eski mazistra la inn dir sa? Mo pe redir, si pou kontigne koumsa, pa neseser fer lanket, pa neseser fer lakour, pa neseser ena mazistra. Wi. E si ena enn denouman dan sa kestion de prosedir de bann kontra aloue, ou pa krwar li fer parti d'enn asenisman de la sitiasion, de manier ki bizin zer, e sirtou larzan piblik? Ou pe koz public procurement la, mo sipoze, hein, an zeneral. Mem li ka ki atir latansion, pena transparans. Toultan public procurement ti size a, on va dire, deba, a amannman lezislatif. Aktielman, kot nou ete la, nou lalwa procurement, li baze lor enn model ki Labank Mondial ti dir nou met li alepok, mo'nn bliye exakteman ki lane. E nou ankor pe kontigne ek sa. Si ena pou ameliore, kouma ou dir taler la, li ka ki fer enn rapor, li dir, ok, li trouv sertenn loophole, nou bizin fer amannman. Be bien bon, nou ava fer li, personn pa dir non. Me ou pe konpar sitiasion konfinnman avek bann lezot procurement exercise. Pa kapav konpare. Se enn sitiasion exsepsionel, sa. Partou ti ferme. Partou ti ferme. Ar kisannla ou pou aste? Mo pa kone mwa, lakoz samem STC ti rant an ze. Sete selman STC, kom le trading arm, ti kapav fer bann asa, parey kouma STC aste lesans, diesel. Me set fwa si, ti oblize aste lezot zafer medikal, parski partou, mo pe redir, tou ti ferme. Aster STC, kouma inn fer sa, li? Be bizin ankete aster la. Wi, mo, tousala, mo konpran le kontex. Me kan ou get sa bann mail la, mail kan pe koz lasa de bann ekipman mediko, bann procurement. Ou trouv mail sorti private office PM. Zordi, mo pe tann sa lor radio, non, sa pa kapav poz mwa enn kestion lor la. Sanjivan Perumal, Wanda Sawmynaden, lepouz di minis Sawmynaden, Prakash Maunthrooa, ki sa bann dimoun la ena pou fer avek sa bann procurement la? Mwa osi, mo pe poz ou lakestion. Donn mwa mail la, mwa osi, mo al fer enn lanket lor la, parski mo'nn tann sa dan loto la, aster la. Mo pa STC, mwa. Mo pena Ou pa trouv sa grav? Ou pa trouv sa grav? Non, depann ki'nn ekrir dan mail la. Depann, mo pe dir ou, depann ki'nn ekrir dan mail la. Ki'nn ekrir, mo pa kone. Mo'nn tann sa dan loto la, linstan avan rant la, 5 minit avan. Wi. Ou pe dimann mwa enn lopinion la, difisil. Mwa, enn atorni zeneral, mwa, enn boug serye, fer mo travay serye. Nou get mail la ki'nn dir, les lanket la progrese. Toulezour nou pe trouv ankor mail. Li montre ki sa bann dimoun la mele avek sa bann tender la. Mele kouma, kouma mele? Si mo ekrir ou enn mail, mo dimann ou kouma ou bien, nou zwenn enn kou tanto. Wi. Mo mele? Wi, be, wi, be la pa ekrir sa, ma. Non, be sa mem mo dir ou, bann dimoun serye, soyons sérieux. Be wi, be soyons sérieux. Ni ou'nn trouv li, ni mwa mo'nn trouv mail la. Mo pa kapav fer komanter aster la. Les kan nou trouv mail la, nou ava gete mazistra osi ki pou dir, mo sir sa pou kontigne la, hein, e lasemenn prosenn. Be, nou ava swiv, nou ava gete ki arive. Alor la, donk, nou pe koz lanket zidisier sur lamor, donk, de Soopramanien Kistnen. Biensir, ou pa la pou reponn pou lapolis, me kanmem, ou enn atorni zeneral, ou enn reprezantan gouvernman. Ena boukou de kritik ki finn fer kont lapolis, pa pou lapremier fwa. Ladernie fwa osi, mo ti interoz ou lor lapersepsion ki ena lor lafors polisier. E la, nou rapel ki dan sa ka la, lapolis ti pe dir se enn ka de swisid. E zordi, tou pe port, tou pe bouz ver enn ka de omisid. Ou le ou pa le, Maneesh Gobin, li montre ena enn persepsion ki lapolis swa li inkonpetan, swa li'nn fer cover-up. E dan le de ka, li grav. Anfin, mwa, mo rapel enn interview de sef Central CID, DCP Jangi, kot li, li ti dir, se pa enn ka de swisid. Mo pa, petet li gagn kelke semenn de sela, non? Foul play. Apre, li dir ke, be, parski ou pe dir mwa, si lapolis pe tret sa kom enn swisid. Be, mwa, mo pe baz mwa lor seki DCP Jangi mem. Nou finn ena enn premie rapor de CID de Moka pou dir, si pa ti ena sa lanket zidisier la, lafer Kistnen ti pou klase kom enn swisid. Se le DPP ki'nn fer institie enn lanket zidisier pou nou konn laverite. Ou pa klas enn zafer swisid par lapolis. Pa posib fer sa. Mem si li enn swisid, li bizin al kot DPP. Wi. Lerla DPP, li osi, li pa nek klas sa, li dir koumsa, met dan tirwar. Non. Li institie judicial inquiry pou ki fer tou pas divan mazistra, setadir open court. Savedir, pa kapav klase koumsa sa, pa fer sa. E, koumadir, se pa inn met judicial inquiry pou kone ki'nn arive, non. Ti ena enn lanket, avoy li kot DPP dabor. DPP, lerla met judicial inquiry. Sa prosedir la, inn fer dan sa ka la, e dan judicial inquiry, asterla, ena bann eleman pe vini. Se sa ki pe arive la. Se sa le, kouma apel sa, kronolozikman ki'nn arive. Me les li kontigne, mo pe dir. Aster sa, enn lot zafer. Wi. Kan li pou termine la, sa judicial inquiry la, sa dosie la, e se, mo revinn lor la, ni mwa, ni ou, personn dot pena court record. Ou kone kifer? Parski judicial inquiry, se, it is the inquiry of the magistrate. E kan li termine, li donn so bann konklizion e li atas tou sa avek enn sele, li avoy sa back to the DPP. Wi. La, ou pou gagn kopi ou? Non. Mo pa pou gagne, mem mwa, mo pa pou gagn Attorney General. Wi. It will go back to the DPP. DPP, lerla, li pou ena tou sa bann eleman la devan li. Kot ena pou reouver lanket, li pou reouver lanket, kot li pou dir se pa no further action, li pou dir no further action. Se sa ki pou arive la. Donk, me le rapor, donk, an atandan, pa pou ena okenn sanksion ki pou pran o nivo di gouvernman, okenn sanksion politik pa pou pran. Osi lontan le rapor ki dosie pa de lanket pa pou ena sanksion. Mo pa pou dir sa, mwa, hein. Mwa, mo pou dir, nou pe swiv kouma tou dimoun pe swiv toulezour. Mo pa kapav kone ki arive lindi, mardi, mwa, hein. E kapav ariv enn devlopman, kouma dir sa, mazer. Spektakiler. E nou va pran desizion ki bizin. Wi. Mo pa pe dir ou non, mwa. Non, parski taler ou dir bizin atann court recording. Sa parski nou ti pe koz sa temwin STC la, an partikilie, pa met mo dan mo labous. Si ena enn bann zafer vreman, kouma dir, kouma mo apel sa, incontrovertible, hein? Be lerla pou bizin pran sertenn sanksion. Si bizin pran, va pran. Me a se stad ki nou pe koze la, tro boner la. A se stad, ou pa trouv nanye grav, ou? A se stad, ou personelman? Mo dir sa lanket la bizin kontigne ankor la. Les li kontigne. Les mazistra la fer so travay. Sa ki mo dir. Ou pena enn lopinion personel, ou? Si mo pou donn mo lopinion personel, la, se sa ki difisil pou lepep konpran, e zot pe kontinielman touzour kontan invit mwa dan stidio. Me selman zot pa realiz enn zafer. I am the principal legal advisor of government. Government pa ve dir minister, non. Government ve dir tou institision piblik sa pei la. Si mwa, mo pou dir mo lopinion la, li anbarasan pou le zidisier, sa. Akoz sa ki mo gard mo lopinion pou mwa, pou lemoman. Wi. Alor, touzour enn ofisie de lapolis, kan finn et kont-interoze an kour, li finn konsede ki lakoripsion, larzan emanan de lakoripsion, kapav enn motif, enn mobil pou le krim de Kistnen. E la, lopozision e le panel davoka, bann Avengers, pe vinn dir koumsa ki ena enn mafia ki pe opere otour sa bann zafer procurement la, ziska mintnan pe touy dimoun. Se kanmem enn akizasion grav, mo ti anvi gagn ou reaksion lor la, Maneesh Gobin. Mo ti pou dir sa bann manm lopozision ki pe dir sa la, al depoze divan mazistra. Fasil fer bann alegasion dan lagazet, kan personn pa la pou poz ou kestion. Al dir sa divan mazistra la, al dir sa sou serman, les mazistra la poz ou kestion. Lerla nou gete. Me antretan, dimoun pe mor. Bon, mintnan, bizin fer lanket, bon, dakor, ena Kanakia, ena enn tifi travay dan Prime Minister's Office, ena enn dimoun dan STC ki'nn mor. La, dernie an dat, se Marcelin Humbert, e Valayden pe vinn dir nou, sa osi se enn murder, sa. Me tousala, ou le ou pa le, Maneesh Gobin, li pe met dout dan latet dimoun, li pe kre enn sikoz dan pei. Ki ou komanter lor la? Eski ousi ou intrige par tou sa bann lamor la? Mo intrige par enn zafer. Enn konfrer avoka dir, bon, Rama Valayden, hein, se enn konfrer avoka, li dir, lafer Marcelin Humbert, pa aksidan sa. Se pa enn aksidan, li dir, li dir, kouma dir, inn fer enn case murder la. Or, petet kelke zer apre oubien lelandime, enn lot konfrer avoka ki dan mem lekip ki seki nou apel dan lagazet, mo dir, apel Avengers, enn lot avoka dan mem lekip, li dir, non, non, enn aksidan sa. Li pe mem paret pou appear as counsel pou sofer kamion la. Mo krwar sa ki pe kre dout dan lespri dimoun la, ki aret fer sa bann amalgam la. Enn dan mem lekip Avengers, enn dir, pa aksidan sa. Lot la dir, non, enn aksidan sa. Kot nou pe ale la? Ena bann sertin bann kamarad bizin resezi zot. Pa ser sa bann amalgam la, tro fasil pou dir, e mo pe koz sa aksidan. Ete enn aksidan, biensir, enn dimoun inn perdi so lavi, li toultan se sagrinan, biensir. Me pa servi sa, kouma dir, jump to conclusions e fer bann amalgam fasil e sirtou bann amalgam danzere avek enn lazanda dan latet. Pa fer sa. Eski ou align ou lor mem pozision ki Yatin Varma, le nouvo prezidan di Bar Council, ki'nn fer sertin komanter lor, Ki pozision? Li pe dir koumsa, se pa rol bann avoka al fer lanket, al fer meeting, et cetera. Ki ou panse lor la? Ena, sertennman, le rol de lavoka, kan, kouma dir, li met so rob avoka lor li, avek ena enn rol, biensir, ou ena ou rol kom politisien si ou anvi fer li. Me à ne jamais mélanger les deux. Sa, enn reg sakre. À ne jamais mélanger les deux. Ou fer ou avoka, ou fer dan lakour, ou fer ou politik, lor platform politik. Me ena sertin limit. Mo la osi, mo pridan pou fer kit komanter, parski si toutfwa, si, mo dir, mo pa kone, ena kit aksion disipliner, be lerla, le biro de l'Attorney General is a party dan sa bann kes la. Fode pa zordi mo koz prezidis, aster la mo fini pronons mwa, demin lerla mo pou dan enn pozision anbarasan. Wi, e antan ki Attorney General, eski ou parfwa ou dir lapolis ou gid zot al dan tel direksion oubien li pa dan ou fonksion, dan ou rol? Non, nou gid lapolis. Sirtou kan lanket pe tarde. Non, lanket, se sa, lanket kriminel, sa, du ressort du DPP, sa. Korek? Attorney General, nou donn legal advice lor lezot zafer, korek? Mo pa dir ou non, nou pa donn legal advice, nou donn legal advice lapolis, wi. Par exanp, si ena enn reket dasistans internasional, la, kot Attorney General, nou rantre, nou ede. Me dan la gros mazorite de ka, non, se ant le DPP e lapolis. Taler la, ou dir enn zafer, mo ti anvi gagn enn doub konfirmasion avek ou la. Parski kan le biro di DPP dir li anbarase par lefet ki lapolis ziska ler pankor pran depozision avek Yogida Sawmynaden, ou dir DPP bizin azir. Eski le biro di DPP, eski le DPP limem kapav donn instriksion lapolis, dir li toutswit al pran depozision de Yogida Sawmynaden? Mo pa le rant dan bann detay kouma zot fonksione, me anou dir, dan tou lanket, me regilierman ena esanz an ekri, reynion personel ant lezanketer, le sirintandan, lezofisie di DPP, pa le DPP personelman, li pa pou get tou dosie personelman, li ena enn staff. Parski ki fer, sa bann kes la, kan pe al lakour, se enn avoka dan biro DPP mem ki pou amenn sa lakour. Akoz sa, ena exchange ant zot de. Pandan lanket, ena, alafin de lanket, o moman pou al lakour, kouma dir, routinn, ena sa. Wi, me non, me eski li kapav donn enn instriksion pou dir lapolis al pran enn statement avek le minis? Se sa mo kestion. Pa zis le minis, kouma dir, li kapav oriant, anou dir. Wi, me li pa kapav donn instriksion as such. Me si, li le DPP alafin de lazourne. Wi. Dosie la pou retourn kont limem. Lapolis kan terminn lanket, li pou al dir li, ki advice ou pe donn mwa pou pourswiv lor ki sarz? Me li pou kapav retourn dosie la, dir, be mank tel statement, mank tel eleman, al pran eleman la, ou amene. Wi, me lapolis, routinman, routinn li fer sa. Me lapolis kapav pran 6 mwa pou fer sa. Non, la osi, ena tou zafer ki, anfin, pa dir 6 mwa, petet li kapav pran plis, depandan de la konpleksite de lafer. Mo pa pe koz sa kes la spesifikman. Touzour ena sa zafer ki apel le reasonable time. Nou touzour pans sa. Keski rezonab pou kel afer? Par exanp, si ou pe dir dimoun, be al sers evidans Denmark, me li pou pran letan. Me si ou dir li, non, bizin pran evidans la, li pa pou pran mem pa letan. Me la, li paret enn clear cut case. Me li bizin, sa, mo pa pou al la pou al dir a tel institision kouma fer son travay. Wi, me depi si mo bliye kouma sa lot konfrer di biro DPP la apele, si li panse li bizin donn sertenn instriksion, me li bizin done. Me tousala, Maneesh Gobin, ou pa realize, li rezayir lor gouvernman. Li kre enn persepsion ki gouvernman, atraver lapolis, pe protez Yogida Sawmynaden. E pou azout a sa, Maneesh Gobin, depi dekouvert kadav, lamor de, setadir lazan di MSM, 3 mwa, 18 oktob, plis ki 3 mwa. Ou pa panse sa kre enn sertenn iritasion dan le piblik kan zot trouve dan serten lanket al bien vit, me la, parski li konsern sertenn personalite, ena enn retar, ena enn ralantisman? Si mwa, Jagdish, lapolis finn pran nou statement depi lontan, under warning. Non, se pa le ka. Mo redir, mo pa la ankete, mo fer, kouma dir, mwa reponn, fer mwa reponn pou, se pa tel konstab ou tel sirintandan, pa mo rol sa. Get sa, mo dir enn zafer lapopilasion. Nou pe bliye enn zafer, get sa. Kes Kistnen, li arive, Kistnen. Kistnen, pardon. Kes Kistnen, li arive, dekouver enn lekor dan enn san de kann. Brile. Apartir de la, bizin, kouma dir, remonte, rekonstrir enn puzzle, li enn lanket eminaman difisil. Li pa enn kes kot toutswit ou pou al gagn enn temwin. Evidaman, li pou pran sertenn letan. La, ou pe poz mwa spesifikman ki dat, dizon, temwin sa, ale, ou pe dir mwa, minis Sawmynaden, ki dat spesifikman li pou al donn so statement? Non, non, me, non, ou pe fer erer la, Maneesh Gobin. Nou pa pe koz murder de Kistnen la. Nou pe koz constituency clerk, private prosecution ki madam Kistnen inn mete, se lor la ki lapolis sipoze pran statement de Yogida Sawmynaden, pa dan le kes de murder. Donk la, sa ena li paret enn kes, enn clear cut case, setadir ki madam la pe dir, li zame linn gagn ka, zame linn travay kom constituency clerk, e la, get tou sa bann eleman ki mo met devan ou la, mem constituency clerk de Pravind Jugnauth pe vinn konfirme ki madam Kistnen pa constituency clerk de Yogida Sawmynaden, kas inn verse lor kont minis, me kot kas la inn ale? Lapolis pankor mem pran enn statement. Mo pa pe koz murder la, mo pe koz lor sa, larzan de kontribiab ki'nn verse lor kont di minis, e pa kone kot sa kas la inn ale. Non pli, l'ICAC osi finn, kouma dir, l'ICAC osi pa'nn pran statement avek le minis. Mo pe redir ou, sa dosie la, li ena esanz, dapre seki mo'nn lir, mo redir dan lapres. Mo pa parti prenant de sa bann desizion la. Esanz ant biro DPP ek lapolis. Les sa de institision la regle zot, kouma apel sa? Kouma sa avoka la dir sa? Embarrassment. Les sa de institision la regle zot anbara ant zot. Mwa, mo napa pou al dir ni enn ni lot ki li bizin fer. Me lapersepsion di piblik, se gouvernman ki pe protez. Ou si ou ena enn responsabilite dan sa persepsion di piblik la. Si nou pou kontign fer sa bann amalgam fasil la, be lerla mem lepiblik pou gagn konfizion dan so latet. Anou les DPP ek lapolis fer zot travay. Ou pa panse dan se ka la, persepsion la zistifie? Non, sa, ou li zistifie pou ou, parski ou pe rod sansasionalism. Pena okenn sansasionalism, sa, non. Non, pa ditou. Ki fer, lakoz ou, non, ou pe rod enn sansasionalism, mo redir li, politik ladan. Eski ou trouv sa normal ki ziska zordi pa'nn pran statement avek leminis, ou dir mwa, mwa ki pe fer sansasionalism, Maneesh Gobin? Ou bizin poz sa kestion la lanketer, le biro di DPP. Mo ni responsab pou l'un e ni pou lot. Ou pa panse Premie Minis bizin poz sa kestion a komiser de polis? Ou bizin demann li lakestion. La, bon, li paret ki ou ase anbarase par lakestion. Non, sa se ou persepsion. Parski mwa, mo kone kot mo limit arete, mo konn le fonksion dan ki mo ete. Mo pa la pou fer okenn komanter lor bann institision, mo redir, parski mwa, zordi mo pe donn konsey enn sertenn departman gouvernman, dime mo pou donn konsey enn lot departman gouvernman. Sa biro ki mo pe zere la, e li ti toultan koumsa, li pou res toultan koumsa. Nou ena, nou oblize ena enn devwar de rezerv. E la, touzour bann avoka di les Avengers, zot pe dir ki ena enn eskadron de lamor ki pe opere dan lepei. Li paret ki zot latet mizapri. Mo tann Bruno Laurette pe dir 45 milion pou abat li, 35 milion pou abat, pou gagn latet Valayden. E lor sa fer eskadron de lamor la, Maneesh Gobin. Bon, se vre ki ena bann dimoun pe mor, hein. Nou pa kapav dir, mintnan, bizin fer lanket pou kone, me ena dimoun pe mor. E kan nou pe trouv dimoun pe mor, e bann la pe dir ena eskadron de lamor, li pe kre enn sikoz dan lepei. Eski, e mo pa tann gouvernman vreman inn rasire lor la. Wi, ki lasirans kapav done ki vreman pena se bann ka aksidantel oubien se kriminel ki Ou mem ou dir sa, ase kouran. Bizin fer lanket, non? Mwa, mo pa anketer, me bizin fer lanket, se vre, bizin fer lanket, e lanket bizin fer vit. Lor la, mo dakor, bizin fer li rapidman. Parski sa bann persepsion la, li pou vinn enn sikoz, e sa li danzere. Nou tou anvi viv dan lape, larmoni. Nou deza, Bondie inn beni nou, nou pe kapav marse dan sa pei la, nou covid safe, nou pe kapav viv trankilman, nou pa kouma sa bann lezot pei la. Aster, kouma dir, nou pou al kre sa kalite sikoz eskadron lamor la. Get sa, si ena lanket pou fer, fer li le pli vit, parey kouma dizon, ena finn ena sa aksidan motosiklet Marcelin avek enn kamion la, bizin fer li le pli vit. Si ena bann rapor pou fer, sipa FSL, tousala, be bizin fer li le pli vit. Parski sa bann amalgam fasil la, li, get sa, mwa, mo pe redir le sitwayin ordiner la. Letan ou kre sa, ou krwar li kontan la, li, sa bann zafer li pe tande la, li pa korek sa. Se enn konsey ki ou pe donn lapolis, non? Wi, bizin fer vit sa bann Wi, e tousala, Maneesh Gobin, li pe anplifie sa klima dinsekirite la. Ekoute, mo pa la pou fer politik, ou kapav vinn akiz mwa, mo fer sansasionel, mo enn zournalis responsab, mo pena okenn azanda politik, ou krwar mwa ou pa krwar mwa. Mo pe dir ou, mwa, kouma enn sitwayin, kouma enn zournalis ki ena enn sertenn lexperyans, ou kapav pa dakor ar mwa, ena enn klima de frayer dan lepei, enn klima dinsekirite. Mo pa pe fer politik kan mo pe dir sa. Ou enn reprezantan gouvernman, eski ou pa feel ki bann sitwayin zordi pe poz zot sertenn kestion, zot ena enn sertenn frayer kan zot pe trouv tou seki pe arive, ki gouvernman pe fer pou rasire? E la mo pe koz le law and order. Mo donn ou enn sel lexanp, le dernie ka de laksidan motosiklet kamion kot finn ena enn dimoun finn trouv lamor. Mo pe repet seki mo'nn dir taler la. Enn avoka dir sa murder sa. Enn lot avoka dan mem lekip ansam, lelandime vinn dir non, enn road accident sa. Me sa, pa'nn kre sikoz la? Si bann om de lwa, bann dimoun ki, kouma dir, o devan de lasosiete, pa kapav permet fer sa bann amalgam la. Okenn sitwayin pa kontan ki ena sikoz linsekirite. Personn, ni ou, ni Jagdish, ni mwa, nou pou viv dan lafreyer dan sa pei la. Personn napa le sa. Mem sa anketer polisie la, kan li retourn so lakaz, li enn sitwayin, li, li anvi dormi trankil. Lakoz sa ki mo pe redir, wi, si Jagdish poz mwa lakestion, eski se enn konsey mo pe donn lapolis? Wi, fer li rapidman dan sa bann kes, ou'nn mansionn bann non la, la taler la. par exanp, kes de, kouma apel sa, Agrigri la, Kanakia. Kanakia. E lot kes, enn ofisie de Government House, fer li le pli vit. Fini la. Double lezefektif si bezwin. Mo dir, human resource. Eski ou pa panse bizin reorganiz lapolis, enn reform ki bizin aporte? Eski ou panse nou ena enn anketer ki kapav fer travay la? Nou ena bann tre, tre bon anketer avek boukou, boukou dexperyans. Reorganizasion, touzour fer sa. Mo pa dir ou non, se o komiser de polis, dan so sazes e sirtou dan so indepandans, de reorganize si li trouve li bizin reorganize. E sa pa zis Central CID, lezot departman osi. Ladsou ki fer, non? Bizin reorganize. E o nivo de, e mo rapel sa, ki fer mo dir lemo lindepandans, parski o nivo de operational organization of the force, se exklizivman o komiser de polis de deside. Wi, eski pena enn sertenn inzerans di pouvwar an plas ki anpes sertin ofisie ki bon, me ki pa kapav fonksione? Non, non, pa a ma konesans. Zot per, zot dir, sa se enn minis, sa se enn tel personalite, nou kapav perdi travay, nou kapav et transfere. Tou fonksioner ena lagaranti di PSC lor zot latet. Li pa mars koumadir nou pou met dimoun, pa mars koumsa sa. Dimoun panse koumadir lakoz gouvernman, kouma nou leve, nou minis, nou kalkile, nou pou interfer dan bann institision. Pa mars koumsa. Lapolis fer so travay, lanketer la fer so travay. E mo redir ankor enn fwa, sa persepsion la, li pa finn sorti tonbe di siel sa. Ena bann dimoun ki fer sa koumsa, ki fer sa persepsion la vini. Tout anket polisier est sujette à la supervision du bureau du DPP, pa bliye. E dan le ka du judicial inquiry, ankor plis interesan, ena le bureau du DPP, me ena osi enn mazistra. E, pa ankor fini, li open court. Me ki, kouma sa, konplo pou ena? Ki, kouma dir, pou toufe la? Non, li pa pou kapav toufe la. Me les li fer dan laserenite. Dan le ka de Kanakia, Maneesh Gobin, eski ou an faver enn anket zidisier egalman lor sa ka la? Parski sa osi, nou tann boukou kiksoz, hein? Me li pou ariv, to ou tar, li pou termine lanket la. E kan li pou termine, mo redir taler la, mo dir sa, kan enn bann lanket koumsa termine, kom tout lezot lanket ayer, lapolis lor limem, li pa pou kapav ferm dosie la, met li dan kwin. Li pa posib, sa pa existe sa. Li pou oblize avoy li kot DPP. Si DPP trouve li pou bizin met enn judicial inquiry, li pou mete. Si li trouve non, li ena evidans pou pourswiv kikenn, enn akize, sa osi li pou fer li. Me pa aster la, dimann mwa, me ki ena dan lanket, sa osi mo pa kone, hein. Mo pa swiv. Me touzour lor deroulman de travo de lanket zidisier, ena kanmem enn eleman ki'nn sirzir, e sa osi finn fer boukou de deba, boukou de polemik, dimoun poz boukou kestion, parski finn depans omwin 16 a 17 miliar de roupi ladan, se bann kamera Safe City. Me sa bann kamera la, Maneesh Gobin, donk, konbien ki marse ladan? Tann dir zimaz pe delete, eski li vre ki apre 30 zour, bann zimaz la delete? Eski kan delete, pa kapav retrieve lor enn server sa? Nawaz, mo'nn aprann parey kouma ou, o kour de lanket, kan ti ena enn ofisie ti al depoze, ki li store lor enn mwa, mo pa kone. Mo pa ni teknisien, ni mo responsab Safe City Project, ki sou la responsabilite de lapolis. Alor, difisil pou mwa de reponn, me, ankor enn fwa, ankor enn fwa, e lanket la pe kontigne, dayer, hein. Les mazistra va kontigne so lanket. Me mo premie reaksion, mwa, mo pa kone eski nou ena le, kouma sa, technical know-how pou store e pandan konbien de tan? E kot pou store sa? Si ou dimann mwa, mwa, mo pa kone kot store sa. E pou tou dimoun zordi zour, pou konpran seki mo pe dir, tou dimoun ena CCTV preske kot li. La, dan studio avan mo rantre, ena CCTV deor. Konbien letan ou video reste lor ou server? Mo pa kone, mwa. Wi, e kan li res lor server la, pli ou store ou ale, mem pli ou bizin pli gro, kouma sa, hardware, n'est-ce pas? Eski Safe City ena? Bien, bien, bien difisil a mwa de reponn. Il faut poze la kestion o teknisien, sirtou, piske sou la responsabilite de lapolis, il faut poze la kestion a lapolis. Ou soke kan enn ofisie de polis vinn dir an kour de MOCA ki bann sertin kamera pa pe fonksione, lakoz pena kas? Sa ki'nn dir sa, mo, ou pe pran mwa de kour la, mo pa kone. Wi, dir pou bann kontrint finansier. Bann kontrint finansier. Pran mwa de kour, mo pa kone. Kapav ena kontrint finansier, kapav ena kontrint teknik dan sistem koumsa. Wi, biensir, li pou investi gro, parski li konsern tout Lil Moris, sir tou le teritwar. Mo pa dir ou, sa ve dir a tou moman, 100% kamera pou marse, dan okenn, mo pa krwar li foolproof a se pwin la. Me Mo pa le fer enn komanter parski mo pa kone. I don't know the workings of the Safe City. Enn komanter kanmem, Maneesh Gobin, sur le ka de Manan Fakoo. Parski la osi, mo'nn tann boukou kiksoz ki notaman Rama Valayden pe dir. Koumansman, lapolis ti fer krwar ki se bal fane, apre nou al dekouver ki se pa bal fane, apre zot pe dir enn bal inn tas dan so lagorz e pa'nn resi extrer sa bal la dan lopital, se pou sa ki li'nn mor. Ki lopinion lor tou seki nou'nn tann? Voilà, enn lot, swadizan pe fer lanket o nivo du servis medikal, bann medsin pou kapav et interoze, kestione. Ankor enn fwa, kan fer komanter tro vit, samem arive. Apenn kes la ti arive, ti koumans koz bal fane. Me kisannla ki'nn dir sa? Kisannla ki'nn al trouv sa bal fane la? Kot sa bann rimer la sorti? Lerla dir, ah, pe bizin demanti. Me demanti kwa? Demanti rimer? Samem mo dir, kan fer tir konklizion ativ, samem arive. Lerla mo trouv bal fane, nou vinn bal, kouma apel sa? Pa fane, bal reel, whatever. .25. Hein? Me si ti les lanket la ti kontigne bien, les SOCO ale pran prelevman, lerla nou ti pou kone. Pa fer sa bann amalgam la. Aster o nivo de lasante. Me biensir, bizin fer lanket. Me viktim la, li, seki mo aprann, li'nn kondir so loto, li'nn rant lopital, inn admet li pe swiv tretman. Savedir li'nn rant lopital vivan. Li ti pe swiv enn tretman. Au cours du tretman ki li desede. Me biensir, bizin fer lanket dan lapolis, dan lopital laba, ki tretman inn donn li. Parski lapolis pe dir so leta stab, enn deklarasion. E sa osi, me les sa bann medsin la explike ki tretman inn donn li. E ena enn bal ki pa'nn extrer, ti... Be se sa, be sa rapor lotopsi, par exanp, nou pe koze la. Ni ou, ni mwa, nou pa'nn trouv rapor lotopsi. E nou pa pou trouve osi, parski sa rapor lotopsi la, li form parti enn lanket ki, ankor enn fwa, pou al dan biro DPP pou deside. Pa tom dan konklizion ativ, bizin fer lanket o nivo, sipa, balistik, so litinerer kot li'nn pase, kan li'nn rant lopital, ki tretman li'nn gagne. Mo mem inn trouv, mwa, sa, enn lot zafer ki'nn sok mwa ladan, ena enn foto pe sirkile ki li lor enn lili dan lopital. An san, hein, pe admet li. Me kouma enn foto koumsa kapav vinn pran dan lopital? Mo pa konpran. Me sa bann zafer la bizin tire o kler, sa. E Maneesh Gobin, kan nou get lekours ki ena pou gagn kas pou lanrisisman bann konpagni ki'nn galoup deryer bann kontra e zot benefisie, eski ou pena enn risk ki lakriminalite lie avek lakoripsion? Ena touzour risk de koripsion dan tou le pei di mond. Lakoz sa, nou bizin gete globalman, nou, ki nou pe fer pou konbat sa. Pa zis ou kree l'ICAC, ou kree lapolis, apre ou dir nou pou konbat lakoripsion. Pa zis sa ki bizin fer. Mo fer lapopilasion rapel, nou ki'nn vot lalwa lor deklarasion dezavwar. Kifer inn fer sa? Me a koumanse par minis, parlmanter, o fonksioner, tou dimoun bizin fer deklarasion dezavwar. Parski, e inklir kont an bank, inklir, sipa, mont Rolex, tousala, bizin deklare sa. Parski se enn anti-corruption measure. Nou fer sa, nou fer osi, e pa zis deklarasion dezavwar enn fwa, non. Sak 5 an, e pou bann eli, le zour de ou antre an fonksion e le zour ou kite osi. Lerla kapav fer konparezon. Ki zame ti ena dan Moris sa. E active monitoring, zame ti existe dan sa pei la. Zordi bizin fer. Alor, se bann mezir ki bizin pran pou konbat zisteman sa tantasion de koripsion. Wi, me lalwa existe, me li pa respekte. Nou, kisannla ki dir li pa respekte? Tou dimoun pe fer deklarasion avwar. Ena pe fer ki inkonple tou. De de kote. Me de de kote, hein? Non, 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 pa de de kote, ou fer erer la. Si ou pe pans mo koleg minis, se pa inkonple. Maneesh Gobin, touzour an parlan de kriminalite, eski ena bann gro bra ki pe sevir dan sa pei la? Bann gang, tann dir bann gang pe lager, ena bann gang dan lesid, pe... Ah, be si ena, mo dir si ena. E paret-il zot mars ar politisien tou? Si ena, bizin demantle toutswit sa. Parski li kre vremem sikoz, li pou kre linsekirite dan pei. Law and order, se dan lame linstitision piblik, setadir lapolis. Enn fwa dan lepase, mo ti tande ankor enn fwa, ti ena leskadron lamor, ti'nn demantle zisteman par lezotorite alepok. Li osi dan lame gouvernman, lame Premie Minis ki minis de Linteryer. Bizin demantle le pli vit sa, parski pa kapav kontigne sa, bann sipa gro bra isi, gro bra laba, lenor, lesid, pe inport ki kote li ete. Pa kapav kontigne koumsa. Zot, mo trouv, enn de, mo krwar ou konfrer soz sa, Defi, me Defi Plus ki ti fer enn reportaz la, sou le kouver de lazans de sekirite, pe fer lezot kalite aktivite. Me sa dwa sese. Voyons, pa kapav kontigne koumsa. Wi, sa bann gro bra la, ou pa tro panse, zot tourn otour de bann politisien, e politisien vinn prizonie, pa kapav opere, pa kapav pran desizion, bizin kont lor zot pou defann. Non, pena sa. Mwa, antouka, pena gro bra otour de mwa, mo marse libreman partou kot mo ale, tou mo bann koleg osi parey koumsa. Kot nou, nou pena sa. Ena dot, par kont, ena lezot zistwar ki ti bann azan de sekirite, ant gime, ena ti tir kout bal tou. Seki konpran, konpran, me kot nou, pena sa. Me mo ti anvi gagn ou lopinion. Bon, se vre ki ena enn deba ki pe deroule an se moman, me kanmem ou enn avoka e osi, biensir, ou enn Attorney General. Ena enn deba tre interesan ki pe deroule an se moman, dan kad sa private prosecution ki Madam Kistnen linn mete kont Yogi Sawmynaden. Le deba, se, dayer, le DPP inn dir ki prosedir pa'nn swiv, li pe dir bizin met sa deor. Lakestion se, eski enn sitwayin, li kapav lodz enn provisional information kont enn dimoun? Premie fwa mo pe tann dir enn sitwayin pe lodz enn provisional information dan Moris. Premie fwa mo tann. Ki ou lopinion lor la, ou? Sa, li highly, highly unusual. Mo pe dir, pa unusual, li inik. Dan lafer Wakashio, ti depoz, hein. Li pa, eski li ti provisional laba? Oubien li ti private prosecution limem? Mo bizin tcheke. Mo pa krwar li ti provisional, hein. Isi, li ekrir kare kare lor la, mo trouve sa la, li ekrir provisional. Sa, premie fwa pe fer sa. Provisional information, se kwa? Se kan ou an eta darestasion. Lerla, lapolis amenn enn provisional information, parski li pa ankor kapav pourswiv ou. Li met ou sou le kontrol di mazistra la ki fer pe met provisional. Li an eta darestasion, la personn ki so nom kom akize ladan, sa n'a pas de sens. Konsernan private prosecution, li tre bien etabli dan nou lalwa, sa. Selman, bon, taler nou vinn lor la, se enn relik di 19em siek, sa zafer la, hein. Wi. A lepok la, linstitision ki apel DPP mem pa ti existe dan nou pei. Akoz sa, probableman ti existe enn sistem kot sitwayin kapav met enn kes private prosecution lakour. Me depi, inn kree bann institision kouma le DPP, kouma lapolis, inn pran enn striktir formel. Pou mwa, se enn relik di 19em siek. Si ena pou revwar lalwa, va revwar lalwa. Me, dan leta aktiel de soz, li tre kler. E nou ena trwa nivo lakour dan Moris, nou. Lakour distrik, lakour intermedier ek lakour siprem. Lakour intermedier dabor, inposib ou loz enn private prosecution. Se kler net. Lakour siprem, ena kondision. Fode ki ou enn aggrieved party, e dezieman, fode ki DPP dir li pa pou loze, li refize. Lerla. Trwaziem reste, lakour distrik. Zis enn aggrieved party ki kapav loze. Who is an aggrieved party? Me sa lakour ki deside. Se pa eski ou enn aggrieved party ou non. Me provisional, sa zame ou'nn tande sa. Aster, ankor enn fwa, mo pe donn mo lopinion. Parski tou sa, li tre bien etabli dan lalwa. So, pou rapel, ti ena kes Michael Glover. Zane, Jagdish pou rapel sa mem. Mo krwar dan zane 95, 96, enn zafer koumsa. Ou petet avan, 90 mem. Mo mem pa tro rapel la, 90. Zafer Miranda? Non, ti ena enn, le private prosecutor, ti enn misie ki ti apel Edat Ali. E Glover ete le defender. Sa kes la ti al Lakour Siprem, e le full bench de Lakour Siprem ki ti'nn dir zisteman sa trwa sitiasion ki mo'nn dekrir. Lakour Siprem, Lakour intermedier, Lakour distrik. Les principes sont très bien établis, lakoz sa ki mo trouv sa inpe, kouma apel sa, mo pa tro konpran kouma sa prosedir la pe ankor kontigne. Alor ki le reprezantan di DPP limem dir, kouma ou dir, Nawaz, la prosedir pa korek. Donk, nou gete la, demin, apre demin, dan les jours à venir. Ena panse bizin redonn sitwayin pouvwar. Mo pa dakor ek sa, mwa. Si pou ale koumsa, be lerla, nou, mo ti dir sa dernie fwa dan ou lemision avek oumem, ou pou undermine lotorite DPP la, si ou fer sa. Se sera lanarsi, alor ki se lotorite piblik ki fer sa. L'administration de la justice est une affaire d'État, pas une affaire privée. Ou anvi pourswiv enn lot sitwayin o prive, ou kapav fer li, me pa enn pourswit o kriminel. Sa, se bann prinsip de baz de lorganizasion d'une société. Nou mark enn poz pib, apre lapib, nou pou koz enn tipe de lapolitik avan de clore cette émission. Dakor. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'Hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein, tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le zournal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa kapav rate, se le spor. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. Sun, sand, sea. Tu veux en profiter ? Venez rencontrer l'équipe Crystal's Beach Maritime et Défidil ce vendredi, samedi et dimanche à la Croisette. Réservez sur place et remportez tous plein de cadeaux. Nou trouv zot la Croisette, sa vandredi, samdi ek dimans. Ce dimanche, rendez-vous sur la page Facebook du Défi Média Group avec le match phare de la neuvième journée de Super League. L'ASPL 2000 affronte le leader Grande Rivière Sud-Est Wanderers à 16 heures au stade Saint-François-Xavier. Un match à ne pas rater sous aucun prétexte. Amateurs du ballon rond, branchez-vous ce dimanche à partir de 15h45 pour suivre ensemble cette rencontre qui s'annonce palpitante. Enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'Hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein, tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le zournal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa kapav rate, se le spor. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. Sun, sand, sea. Tu veux en profiter ? Venez rencontrer l'équipe Crystal's Beach Maritime et Défidil ce vendredi, samedi et dimanche à la Croisette. Réservez sur place et remportez tous plein de cadeaux. Nou trouv zot la Croisette, sa vandredi, samdi ek dimans. Ce Ce dimanche, rendez-vous sur la page Facebook du Défi Média Group avec le match phare de la neuvième journée de Super League. La SPL 2000 affronte le leader Grande Rivière Sud-Est Wanderers à 16 heures au stade Saint-François-Xavier. Un match à ne pas rater sous aucun prétexte. Amateurs du ballon rond, branchez-vous ce dimanche à partir de 15h45 pour suivre ensemble cette rencontre qui s'annonce palpitante. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. De retour dans l'émission Au cœur de l'info avec nous, Manish Gobin, l'Attorney General. Alor, Manish Gobin, an debi demision, mo ti'nn fer eta de bann mail ki finn depoze an kour, pou montre bann pratik ki pa paret korek, e ena mem nom plizier dimoun finn et mele. E la, donk, nou koleg zournalis, kan retourne depi lakour, li'nn gagn enn kopi, hein, de sa mail la. Alor, mo pa kone si pa nou kapav, lor lekran, nou kapav montre sa. Alor, bon, mo pou, biensir, soumet ou sa mail la. Nou trouv, par exanp, enn misie Rocky Boudou, ki direkter de, hein, Pelangi Resorts Holding. Li adres enn mail a misie François Conradi e li dir, la mo trouv dan mail la, par exanp, enn fraz ki deza la mo trouve, li pe dir, "We need to settle that payment very urgent before Friday. He is a contractor who is doing the fencing and we have not paid him since the start. He made a big loss because of the problems of the protesters and now he is stuck financially and have stopped the work." Donk, enn proze otelie ki pa finn abouti. Donk, ena bann mail ki pe sirkile. E li dir, "He is very close to the PM and Honourable Yogida Sawmynaden." Donk, li kanmem ase serye kan nou get sa enn mail ki'nn et depoze an kour. Donk, mo fer ou gagn sa mail la. Se proze konstriksion enn lotel a Pomponette. Me se, kouma mo dir ou taler la, ena enn lanket ki pe deroule divan mazistra. Ou reporter inn amenn sa, mo pe sipoze inn prodwir sa dan lakour. Mo pa kone si pa inn lir dan lakour ou pa. Antouka, ou fek lir li. E parski pou ena ankor lezot temwin pou vini ladan, be, les mazistra fer so travay. Mo rapel enn lot zafer. Mo krwar mardi, mazistra ti fer enn statement lakour. Anou fer bien atansion ki nou dir andeor, konpare a seki pase dan lakour. Li kapav ariv outraz dan lakour, lakoz sa mo dir lakestion. Eski inn lir laba, pa lir laba, mo pa kone. Bon, mersi, ou'nn remet mwa li. Ou pe rod intimid mwa inpe la. Non, pa intimid ou, mazistra pou kone ki pou fer. Mersi, ou'nn remet mwa li. Ok, mo ava fer mo ti lanket, mwa, aster de mon kote, piski ou'nn remet mwa li, me a se stad pou al fer lanket la ankor, mwa sirtou, mo pa pou fer komanter, parski ena enn ongoing Wi, ou pa trouve se enn lot letap dan sa bwat a sirpriz la ki pe kontigne la avek ouvertir email, lordinater de Kistnen? Wi, toutafe dakor avek ou, hein, ke mo'nn dir sa taler la. Zordi mem mo pe aprann ki ena plizier mail finn prodwir. Mo pe sipoze pou ena ankor, hein. Li pe paret ki lazistis biento pou an prezans, an posesion enn ordinater, kot pou ena enn examen dexper. Be les sa bann evidans la sorti. Lerla, nou ava pran le desizion ki bizin. Tro boner, pou mwa, sirtou, pozision ki mo okipe, pou al fer komanter lor enn lanket ki enn mazistra pe fer. Ou pa trouv leto pe resere? Posibleman, hein. Mo premie reaksion, posibleman, ena bann email, kouma la, ou pe montre mwa sa. Kouma, quel est le lien, tousala? Me lanket bizin kontigne. Sa, nou pa sorti. Mo osi, Manish Gobin, mo pa pe tir okenn konklizion. Mo pe zis prodwir sa email la, lor sa plato la, mo pe donn ou sa email ki'nn depoze an kour la. Mintnan, mwa, mo pa pe tir okenn konklizion. Me ena bann nom bann dimoun ki pe site ladan. E vwala. Donk, mintnan, se bann zafer ki bizin tir o kler, biensir. Mo ena tou konfians lor lamazistra ki pe ena lakondwit de sa lanket la. Mo ena tou konfians lor linstitision biro DPP ki reprezante dan sa lanket la. E biensir, ena ankor lezot avoka. Tou le parti konserne bizin zwe zot rol, me les le mazistra travay dan laserenite. Donk, ou dakor pou lakontinite, ou? de lanket. Me bizin kontigne. Pa kapav remet an kestion, li pe tro les ale, pe tro ena enn, Non, me la, evantielman, ena bann institision bizin take over la, kouma l'ICAC e osi lapolis, n'est-ce pas? Pandan ke mazistra la pe fer so inquiry, pou mwa, li difisil fer enn, setadir enn desizion lor ki konklizion li pou tire. Mazistra la, mo pe dir. Me, pandan enn judicial inquiry, enn lot institision ki ena enn lanket pe on investigation, me li kapav kontigne so lanket, li, hein. Sa pa ve dir, lakoz ena enn lanket zidisier, tou bizin arete. Non. Si, par exanp, mo pa okouran, mo dir si, par exanp, l'ICAC ena enn lanket, li bizin fer so lanket, li. Li kontigne, li ava gete. Pa atann neseserman seki le mazistra pou dir ou fer. Alor, enn mo de politik avan de clore cet entretien, Maneesh Gobin. Alor, lopozision mintnan plis ke zame ini. Donk, Roshi Bhadain egalman finn rezwenn les rangs de lopozision. Ena enn lamars ki pe prevwar pou le 13 fevriye prosin avek le konkour, lapor, le soutien de Bruno Laurette egalman. Li paret ki le gouvernman, plis ke zame sou presion, lopozision ini kont le gouvernman. Alor, ki zot stratezi pou retaliate politikman? Mem stratezi ki nou ti ena eleksion 2019. On était seul contre tous. Les urnes ont parlé. E ala kot nou ete. Lopozision touzour ini, bien bon, bizin enn lopozision dan enn demokrasi, me ena bann zafer ki mo pa konpran. Roshi Bhadain, enn avoka dexperyans, yer li pe dir dinozor, zordi li pe rezwenn le dinozor. Bon, li ena enn stratezi politik pou li, les li fer so stratezi politik, les li get so karyer politik. Nou, nou ena enn travay a fer, nou bizin diriz sa pei la dan enn sitiasion exsepsionel, le pli dir de tout listwar ki nou kone. Nou ena nou stratezi politik, biensir nou ena. Parski bann la, zot pe fer bann kou ba, nou napa pou res trankil, nek ankese. Nou osi, nou pou ena stratezi politik, me le priorite de priorite, se nou bizin diriz sa pei la dan sa bann moman extrememan difisil. Eski la mention du nom de Nando Bodha par lopozision, sa fer parti enn tipe sa stratezi la? Zot anbarase avek sa? Zot anbarase? Pa ditou. Quelle est la situation à l'intérieur du MSM? Mo pa ditou anbarase par sa. Mo plito tourn ver Jagdish, ou mem plis senior la parmi nou dan sa studio la. Pa premie fwa lopozision nek balans enn nom enn dimoun, dir li pe sorti biento la. Nando Bodha pa'nn deny. Atann, mo vini la, li pou deny demin. Atann enn ti moman, mo vini. Dan lepase, konbien fwa, par exanp, lopozision MMM, li vinn dir, Anil Bachoo pou kite la. Fek la mo'nn zwenn li dan enn dine. Zame Anil Bachoo ti kite. Pa premie fwa lopozision fer sa. La, zot al dir, aster nou pou kree enn konfizion, nou pou kree enn dezord. Nando pe kite, Nando pe kite. Ale, mo gete la si Nando kite. Mwa, mo dir nou gete la. Nando pa pou kite. Atann, demin, mo invit tou nou partizan, nou komite santral, 2 er a Port-Louis, nou ekout Nando. Wi, e dan Nando Bodha pou fer enn deklarasion demin. Wi. Wi, e ou gagn lokazion koz ar li, ou? Wi, wi, wi. Li dir ou manti sa. Mwa, politik sa, Nawaz. Wi. Bann la inn fer politik, nou osi nou konn fer politik. Wi. Zot pe atann Nando kite, be atann, ala mo dir zot atann. E dan ki kondision komite santral MSM pe deroule dime? Dan ki kondision? Nou, nou bien solid kot nou ete, nou. Zot fer politik la, lopozision, zot pe selman, zot pe fer enn politik de kou ba, sa ki pa korek ditou. Nou, nou pou zwe politik korekteman, nou pou donn zot zot repons. An tan e lie, lapersonn konserne limem, li pou fer so statement. Wi, e lapres pou gagn rantre, pou kapav swiv. Zot abitie fini rantre, zot, de tout fason. Zisteman, ou pe dir nou abitie fini rantre, e dan nou abitie fini rantre mem, ki inn tann posibleman Premie Minis inn dir ki li ti fini fer lanket, li trouv Yogida inosan, e nou konfrer Le Mauricien ti raport sa. Le PM zame inn demanti sa informasion la. Taler la, ou pe dir mwa, Maneesh Gobin, les lanket fer. Me kouma Premie Minis, li kapav dir, li fini fer so lanket, Yogida inosan? Kan mo pa, anfin, pa rapel Premie Minis dir linn fer lanket, mwa, hein. Anfin, gete, si mo sir Premie Minis ava fer ou enn deklarasion an tan e lie. Me enn Premie Minis, li ena plin de ransegnman, plin d'informasion. Si sur la base de seki li ena a sa moman la, linn fer enn deklarasion, be, linn fer la deklarasion baze sur le fe ki prezant divan li. Mo dir enn zafer. Me pou nanye pe fer lanket zidisier. Non, zame pa pou nanye, non. Kan nou dir sa, les mazistra fer so travay. Me mo pa krwar kikenn ena dout dan so lespri, dan sa pei la, ki si enn linstitision prezant enn rapor divan Pravind Jugnauth, li pou ezite pou pran kelk desizion ke se swa. Zame. Ena plin lexanp dan lepase, mo kapav site pou montre. Sa, mo rasir tout lapopilasion. Eski Komite Santral MSM pou evok lorganizasion eleksion minisipal, lapreparasion? Sa bizin atann Komite Santral demin, ok? Nou va gete, me konsernan eleksion minisipal, li pa ankor, manda de laktiel konsey, li fini sa lane la, me li pa ankor termine. Wi. Donk, ankor enn fwa, bizin atann so ler, dapre Eleksion pou fer sa lane la mem. Eleksion pou fer dan ler ki... Non, le manda fini la, li. Wi. Donk, kan pou ariv le moman pou bizin tir rit, me bizin atann. Ankor enn fwa, ki fer azordi ou pe anvi kone ki pou arive demin. Bizin atann demin. Wi. Manish Gobin, dan dernie meeting ki ti fer La Louise, meeting de bann Avengers, ena kanmem enn deklarasion, enn alegasion, apel li kouma ou le, de Roshi Bhadain konsernan laktiel Premie Minis, Pravind Jugnauth, ki ti, paret-il, inplike dan enn aksidan de la rout an 1996, enn dimoun ti mor dan sa aksidan la. Depi, apre nou pa'nn tann nanye, ki... Bon, mo rapel ti ena lanket, ti ena dosie, ti al kot DPP, tou sa. Zafer 25 an de sela. Ou imazine ki pa ti ena lanket, koumadir pe fer krwar ki pa finn ena okenn lanket, e zafer inn toufe, pa posib sa. Li pa posib sa. Dosie fer lanket e avoy kot DPP e DPP deside. E nou pe koz enn zafer, ou mem dir li, 1996. Ki li pe insinie la? Ki 1996, Pravind Jugnauth ti enn minis? Ki 1996, MSM ti dan gouvernman? 1996, ti ena gouvernman 60-0 dan Moris, Parti Travayis MMM. MMM, ansam. Me ki sa bann insiniasion de, se bann zafer vreman, vreman de bas etaz, de move gou. La, pou zafer DPP, koumadir, rod sa dosie la, 25 an de sela, ki advice ti done. Se pa akseptab ki nou pe kontigne fer sa bann politik de bas etaz koumsa la. Ti ena enn aksidan fatal, ti ena enn lanket polisier e ti ena enn desizion di DPP ladan. Korek? Mwa, enn lot kestion, li konsern ou direkteman. Enn ONG finn servi ou enn miz an demer, kiksoz koumsa, konsernan... Kes lakour. Wi, enn kes lakour. Donk, MSAW, paret-il, pe touy bann lisien e li met enn kes kont ou. Wi, bon, e ankor enn fwa, enn kes lakour, nou va al fer kes lakour, pa enn problem. Me mo pa, seki bann ONG pa pe konpran. Mo pa la pou vinn dir MSAW pe fer tou bien, 100% korek. Ena problem, mwa premie pou dir sa. Lakoz sa la, resaman, nou reorganiz le board du MSAW pou met enn bann nouvo personn laba. E la, aktielman, ou trouve lor zournal, ena notis pou rekrit bann veteriner dan MSAW. E la, biento, nou pou apwint enn direkter ki pena laba pou lemoman. Bizin met lord dan linstitision la. Mwa mem premie pou dir sa. Me bann ONG panse, koumadir, mwa, mo direkter MSAW. Toulezour, kouma mo leve, mo travay, full time, se get MSAW. Se pa sa. Li ena enn board, li ena enn direkter, bizin met lord, wi, mwa, mo premie pou dir sa. Zot ti pe dir mwa, bizin aret catch and kill. Mo dakor, mwa, aret fer catch and kill. Me ou bizin veteriner pou travay ansam avek ou. Ou kone ki dan Moris, ena zis 20 veteriner ki travay dan sekter piblik. Kan PSC fer enn advertisement, zero aplikasion gagne pou vinn veteriner dan gouvernman. Tou dimoun pe travay deor. Se bann kontrint ki nou ena. Nou pa pe asize lebra krwaze, nou pe trouv solision. Si bizin rekrit de letranze, nou pou rekrite. Wi, me sien eran pe vinn de pli an pli enn problem. Li enn problem, biensir. Aster, kan ou dir mwa pa catch and kill, catch, sterilize, sterilize la. Wi. Veteriner ki bizin fer sa. Kan release, release avek ki? Bizin release, pa kapav release dan lari. Dan lanatir. Dan lanatir. Wi. Bizin release swa dan enn shelter, swa enn volonter vini, vinn pran. Me pa neseserman ki ou krwar tou dimoun vini, vinn fer volonter pou vinn pran sa kantite lisien la. Se vre ke se enn problem. Ena a Rodrig, mo donn lexanp. Le problem de lisien eran, zordi, zot pe mord bann betay, zot pe bles kabri. Bann fermie laba, e pe fer fas a enn sitiasion dezesperan. Me ONG enn kote pe dir non, pa fer nanye li. ONG li dan lot lextrem li. Zordi zour, ena lisien eran dan bann sase ki an met, wi, atak serf, touy serf la. Be sa, mwa, mo ena sa la, ekilib la a trouve. Korek? E mo pa pe dir ankor enn fwa ke tout est parfait à la MSAW, il faut mettre de l'ordre et on fait le nécessaire. Ça va prendre un petit peu de temps, mais nou pou fer li. Enn lot kestion, parski ou biro pou konserne evantielman, ou li deza konserne, mo pa kone. Paraît-il ki ou koleg, le minis Deepak Balgobin, pou vinn avek enn lalwa kan parlman repran konsernan bann post lor Facebook, post a relan kominal ou bann lezot post, eski ena enn lalwa ki pe vini, enn amannman a ICT Act ki pe vini? Parski nou trouv boukou bann post insandier se dernie tan lor Facebook. Efektivman, ena bann gro derapaz, e sirtou, nou ti deza gagn enn deba lor la, ena kelke zane de sela, sirtou dan enn pei avek spesifisite morisienn. Ou kone, zordi enn post, par exanp, a relan kominal, kapav met enn gran dife dan sa pei la. Nou bizin. E Facebook, li bien lwin laba, li, hein, li dan Kaliforni, se pa kot li ete, li. Li pa kone dan la petite île Maurice qu'est-ce qui se passe. Nou bizin trouv sa zis milie la, parski pa zis bann zafer kominal, kouma nou trouve, mem an Frans, ti arive. Ena osi la protection des enfants. Resaman, dan lapres morisienn, mo krwar sete L'Express ki dir, ena bann imaz de bann anfan, bann miner, ki, kouma apel sa? Inn trafike ar sa. Fotomontaz. Fer fotomontaz a zot insi. E pe servi dan bann sit child pornography. E sa, li bien, bien danzere. Zordi zour, enn outi de kominikasion pe vinn enn zarm. Wi. Donk, nou bizin ena sa zis. Konsernan bann fake profile, Manish Gobin, eski zot pe resi trouv enn solision? Parski se sirtou bann fake profile ki pe sevir, nou pe koz sien eran, nou ena bann internot eran, bann fake profile, e Li pa enn fenomenn nouvo, pa enn fenomenn nouvo, nou zis bizin gete, an Frans, inn adopte enn lalwa lor la, lane dernier, o debi de lane dernier. Lane 2018 par la osi an Almagn, zot finn fer enn lalwa, be nou bizin inspir nou de sa bann devlopman la. E gete lerla nou kot, dan ki direksion nou pou evolie. Wi. E sa semenn la, ou minister, ou mem, avek Landscape Mauritius, inn prosed a enn distribision later. Non, pa distribision. Sirtou, non, me pou laprodiksion alimanter. Wi, non, nou kree le Centralized Digital Land Bank, nou pa distribie later. Seki nou fer, nou fer enn sistem avek Landscape pou tou lor enn platform online, lor website landscapemauritius.com. Se enn premie faz, sa. Se enn premie faz kot state land agrikol ki nou met lor sa sit la. Deziem faz, mo panse, vini ver lafin di mwa. Pou ena enn expression of interest, kot bann propriyeter prive, ki li nepli pe kiltiv so later, later la abandone, li lwe sa ek Landscape, Landscape met sa lor labank, Land Bank, e li soulwe li a enn dimoun, enn promoter ou enn kooperativ pou bezwin agrikol. Pa kapav dan la Petite Île Maurice ou ena 20 000 arpan abandone. Pa posib sa. Nou bizin vinn self-sufficient o nivo alimanter, e sel fason fer sa, se bizin ena akse a later. Se enn outi de demokratizasion, finalman. E ou al lor sa sit la, tout est transparent. Right? Se enn outi de transparans osi. E mo dir ou, dan 24 er, nou ti lans li mardi. An 24 er, a merkredi matin, ti ena 100 aplikasion. Ki tre ankourazan, mo krwar. Voilà. Mersi boukou, Manish Gobin. Donk, demin, nou ekout Nando. Ah oui, bien sûr. Ouais. À demain, au Sun Trust à 2 heures. Ouais. Et à bientôt dans votre studio. Et merci encore une fois de l'invitation. Zot konfian ki kamarad Nando touzour avek zot, solider. Le camarade Nando est toujours là. Mwa, mo pena okenn traka, mo dormi trankil se swar. E la, ou pou swiv bann mail. Wi, wi, mo pou swiv osi le deroulman de lanket. Au fil des jours. Au fil des jours. Mersi boukou, Manish Gobin. Mersi, Jagdish. Randevou demin pou lemision Lavwa Moris. Bon week-end. Bye. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info.